Bisi chini ulo Supreme Court VC election khlaina bagwi dagimanino rwksawi June talni 17 salmari srang salo bubagrano hambai yapharwi khlaijakha hambai rally. Tipra Motha bodolni bwkhaktwi hambai rally khlaimungo manjagwikha Sub Zonal Chairman Jyotish Jamatia, Killa Block President Subodh Kumar Jamatia, Killa TWF President Jotnobala Jamatia. Belai khe hambai. Tini chwng watwini bisingo phano chwng tini belai khe khakchangma bai tongthokmani bai chwng bubagrano hambai rwani hwnwi chwng joto chini oro Bagma Block Committee ni wngwi chwng tini rally khailaikha. Hwnkhe rally khailaimani bisingo chwng aswk khe chini je thansa aswk khe nukjakha, chwng bubagra je tabok Supreme Court o bo mamla khaiwi, bo jitwi phaiwi chwngno bo miya aphuru message rokha, aswk kheno kaham khe message rokha, haini bagwino chwng bubagrano puilano belai khe ma khunumwi tei belai khe hambai ma rwo, tei chini Supreme Court no bo belai khe hambai ma rwo. Chwng 10 bosor chini VC election khaijaya khlaiwi chini je kami amchaini takhuk tei bukhuk tei chwng borok rok aswk khe lanchito bonchito khaiwi ma tongmani, tabukle chwng o yakni yoknaiha, chwng deprive khe ma tongmani o yakni yoknaiha hwnwi chwng khatungwi khaja khaiwi chwng tini rally khailaikha. Hwnkhe haini bagwi bubagrano no belai khe hambai ma rwo. Tei chini tini watwi bisingo joto phaibainai borokno bo belai khe hambai ma rwo. Hwnkhe aswkno. Joto media nai tongnai chini takhuk bukhuk rokno, joto sijak sara Tripura ni borok, joto khusi wngjak, 10 bosor chwng naisingmani Supreme Court o chini bubagra, chini borok rokni je bonchito wng tongmani, bono chwng miya phro state government pressurize Supreme Court bai khaijak bubagrani case rokno bai chwng miya phro rai mankha je September mase o je khe phano village committee election no pairwmani bagwi. Chini o 10 bosoro aswk chini mathai chwng kwmakha. Hai phano tabok finally joto Tripura hani bwsarok bubagrani saktharmung bai je VC election wngya tongmano chwng tabok chwng mankha, haini bagwi chwng bubagrano bo hambai yapharnai chini Killa Block Committee ni theke chwng belai khe khakchangwi hambai ma rwo, twmani hwnle sara Tripura o neta kwbangma tongo. Hai phano koisa neta no chini borok rokni bagwi uansukya, chini mathai no nawani je chwng bonchito wngmani ADC elaka o, specially grassroots level o je development wngmani bagwi tabok wngkha, haini bagwi bubagrano hambai, chini block committee theke tei ani personal joto. Bwskang September masa jeske phano Maharaj ni bisini VC election wng sinai. Wng sinai, wng sinai. Ang bagwi chini hani bubagrano chwng hambai. Hambai, hambai. Chwng bubagrano hambai. Hambai, hambai. Chwng bubagrano hambai. Hambai, hambai. Maharaj ni bis- Abo hai kheno Kalyanpur, Pramod Nagar, Tipra Motha bodolni adong song pal baksa khlaiwi bubagrani chaitokmung bai bisi chini ulo VC election khlainani bagwi Supreme Court dagimanino rwksawi hambai yapharlaikha bubagrano. Aro tongo Tipra Mothani adong Gaurav Debbarma khobwi juda juda adongrok. Belai kheno hambai. Chwng tini belai kheno tongthokjak. Tamni hwnkhe chwng saimano chini hani bubagra, chini maya gwnang chini bubagrani bisingtwi bo tini Supreme Court o after long time, 10 bochorni yagulo chini hani bubagra bini lokho lokho rang khibwi bo tini High Court theke Supreme Court jora bo tini bini rang bai tini VC election after 10 bosor wngya wngwi tongmano bo tini case file khaiwi tini ni o kwthar salo chini bubagrani bisingtwi chini VC election bwskang September mas ni bisingono ma khaisinai hinwi chini Supreme Court rai ri rikha. Omono twiwi chwng tini 27 Kalyanpur Bidhan Sabha bisingo klaijak chini joto chini warriors rok bai, chini VC ni chairman rok bai, chini bwrwi bodol rok bai, chini TWF rok bai, chini YTF rok bai chwng tabuk bubagrani jeta winning mano Supreme Court no hoite chwng VC election khainani bagwi je wngwi tongmano chini bubagrano chwng tini hambai ma rio, tai chwng bono thankful ma rio. Chwng moni bagwi chwng tabuk chini hani bubagrano chwng tabuk chwng bono hambai riwi chwng tabuk hambai rili chwng tabuk khaina bagwi thangwi tongo. jotono hambai. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.